Bueno, pues ya he hecho los retoques del 8135, que ha quedado perfecto. Aquí también estamos con otro fanático de la marca, de hecho el poseedor de un 6100, que le vamos a preguntar ¿qué te opina, qué te merece la marca Ebro? ¿Cómo lo ves? Pues para mí es un tractor que vamos compensado de todo. Para mí es lo que más me gusta de todo lo que hay en tractor. Y el mío muy bien, muy viejo ya, el 6100, modelo anterior a este. Y muy contento con él, no le quito. Y para mí es el mejor del mundo. ¿Qué horas le tienes hecha ya al tractor? Puede andar unas 15.000 horas. ¿Qué problemas te ha dado en esas 15.000 horas? Le hicimos una válvula que se quedó pisada y hasta ahora poco más. Vale. Cambio de aceite, filtro y a correr. Muy bien. No da problema. Muy bien, pues muy amable, muchas gracias. Hasta luego. Un 8135 de Francisco, que se le puso el motor hace como unos 15 días y estamos de revisión, haciéndole un reglaje de válvulas y haciéndole dar una vueltecilla. Así que está Francisco aquí al volante, que lo va a poner en marcha ahora mismo. Venga, Francisco, cuando quieras. Este es el sonido que le ha quedado al motor. Como veis, le tiene impoluto. Es un manita y un fanático de la marca. ¿Cómo ha quedado? Ha quedado bien.